Moien a wëllkomm zu Munneref. Mäin Numm ass Nathalie Hippert an ech sinn hei op der Gemeng zoustänneg fir de City Marketing. Eis ass et wichteg, esouwuel fir d'Bierger wéi och fir d'Touristen, fir eng vilfälteg Offer u Geschäfter hei unzebidden. Dat ass och de Grond, firwat mir bei all Neibau vun enger Residenz hei am Zentrum drop halen, dass Geschäftsfläche mat virgesi ginn. E physescht Geschäft mat personaliséiertem a fachmännescher Berodung ass a bleift wäertvoll. Parallel dozou muss een awer och mat den neien Technologië matgoen. Ëmmer méi Leit bestellen online a wëllen sech bequem liwwere loossen. Och op dësem Wee wëll mir eis Geschäftsleit begleeden. Duerch d'Partenariat vun der Gemeng mat Let's Shop profitéiert de Geschäftsmann vu 50 Prozent Reduktioun op de jäerleche Fräen. An zousätzlech zu der digitaler Plattform, dem Organiséiere vum Transport, bitt Let's Shop och nach professionell Fotoshootingen a reegelméisseg Marketingscampagnen un. Kommt einfach mat, da gi mer mol kucken, wat eis Geschäftsleit dozou soen. Mäin Numm ass Ohm Stéphane vun Ohms Optik hei zu Munneref. Mir hunn eis viru e puer Joer déi Fro gestallt, wéi mer eis Produiten an der Regioun besser bekannt kënne maachen a sinn dunn bei der Sich op de Site Letzshop gefall an hunn dunn ugefaangen eis Produiten do ze publiéieren, wat e grousse Succès iwwert déi lescht Jore ginn ass an eis eng grouss Méiglechkeet ginn huet fir eis Vitrinn wierklech engem Grand Public bekannt ze maachen. Mäin Numm ass Guy Kreyer, ech si Privatwënzer am Domaine Kreyer-Welbes op der Ellenger Gare. Mir verkafe Wäin a Crémant vun der Lëtzebuerger Musel, alles a Bio-Qualitéit. A mir hunn duerch d'Plattform vum Letzshop den E-Commerce emol kennegeléiert. Et sinn d'Méiglechkeeten, fir nei Clienten ze kréien. D'Leit kënnen eenzel Fläsche bestellen, ier se emol eng méi eng grouss Commande maachen. An dat huet eis an deene leschte Joren enorm gehollef, fir eis Clientèle ze vergréisseren. Sidd der virwëtzeg ginn, als Geschäftsmann oder als Konsument? Ma da kuckt einfach mol eran op letzshop.lu a maacht iech selwer e Bild vun der lokaler Offer.